Hi there! Welcome to Fun to Fluent English, where learning English is fun and easy. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit your mistakes. Stop blaming others. Let's break it down. Be brutally honest with yourself. Be brutally honest with yourself. Sii brutalmente onesto con te stesso. Repeat. Be brutally honest. Be brutally honest. With yourself. With yourself. Usage examples. Brutally. The truth can sometimes be brutally painful. La verità a volte può essere brutalmente dolorosa. She was brutally honest about how she felt. È stata brutalmente onesta riguardo a come si sentiva. He brutally told me that I wasn't good enough. Mi ha detto brutalmente che non ero all'altezza. Sometimes you have to be brutally realistic about your chances. A volte devi essere brutalmente realistico riguardo alle tue possibilità. Honest. He is an honest man. È un uomo onesto. She gave an honest answer to the question. Ha dato una risposta onesta alla domanda. He was honest about his feelings. È stato onesto riguardo ai suoi sentimenti. She was honest about her past. È stata onesta riguardo al suo passato. Yourself. You have to believe in yourself. Devi credere in te stesso. Take care of yourself. Prenditi cura di te stessa. You should be proud of yourself. Dovresti essere orgoglioso di te stesso. You can do it by yourself. Puoi farlo da te stesso. Know your weaknesses. Know your weaknesses. Conosci le tue debolezze? Repeat. Know your weaknesses. Know your weaknesses.
Usage examples. No. We know that it's important to eat healthy. Sappiamo che è importante mangiare sano. I know that I made a mistake. So di aver commesso un errore. Do you know how difficult this is for me? Sai quanto è difficile per me? He knows the truth but doesn't want to admit it. Conosce la verità ma non vuole ammetterlo. Your. Is this your book? È questo il tuo libro? I like your new haircut. Mi piace il tuo nuovo taglio di capelli. This is your responsibility. Questa è la tua responsabilità. I need to see your ID. Ho bisogno di vedere il tuo documento d'identità. Weaknesses. We all have our weaknesses. Abbiamo tutti le nostre debolezze. His main weakness is his lack of self-confidence. La sua principale debolezza è la mancanza di fiducia in se stesso. The team worked on their weaknesses to improve. La squadra ha lavorato sulle sue debolezze per migliorare. Admit your mistakes. Admit your mistakes. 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 Ammetti i tuoi errori. Repeat. Admit your mistakes. Admit your mistakes. Usage examples. Admit. You should admit when you are wrong. Dovresti ammettere quando hai torto. He refused to admit his guilt. Ha rifiutato di ammettere la sua colpa. It's hard to admit that I made a mistake. È difficile ammettere di aver commesso un errore. She admitted that she had lied. Lei ha ammesso di aver mentito. Mistakes. Learn from your mistakes. Impara dai tuoi errori. Don't repeat your mistakes. Non ripetere i tuoi errori. Everyone makes mistakes. Tutti commettono errori. It's important to acknowledge your mistakes. È importante riconoscere i tuoi errori. Stop blaming others. Stop blaming others.
Stop. Blaming, blame. Blaming, blame. Smetti di incolpare gli altri. Repeat. Stop blaming others. Stop blaming others. Usage examples. Stop. Stop talking and start doing. Smetti di parlare e inizia a fare. You should stop smoking. Dovresti smettere di fumare. Stop worrying about things you can't control. Smetti di preoccuparti delle cose che non puoi controllare. He stopped watching TV to focus on his studies. Ha smesso di guardare la TV per concentrarsi sui suoi studi. Blame. He is always blaming me for his mistakes. Mi sta sempre incolpando per i suoi errori. Stop blaming yourself for what happened. Smetti di biasimarti per quello che è successo. He blamed his friend for the accident. Ha incolpato il suo amico per l'incidente. Others. She helps others without expecting anything in return. Aiuta gli altri senza aspettarsi nulla in cambio. We should respect the opinions of others. Dovremmo rispettare le opinioni degli altri. He doesn't care what others think of him. Non gli importa cosa gli altri pensano di lui. Some prefer to work alone, while others enjoy teamwork. Alcuni preferiscono lavorare da soli, mentre altri godono del lavoro di squadra. Vocabulary recap. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit mistakes. Stop blaming, blame others. Read. Listen. Be brutally honest with yourself. Know your weaknesses. Admit your mistakes. Stop blaming others. When was the last time you said, "It's my fault"?
Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.